Łapie kurwa dramat. Ale to znaczy dupcy. Ja nie wiedziałem, że tu tak głęboko. A jak jest zatopiony? Cały silnik pod wodą. No. Ej, no mamy tu przyjście. Lata woda. Pal tego chuja i leszczu. Ja tam nawet nie mam jak przejść, kurwa. No to, dam radę. Nie no, lachem, kurwa. Nie pierdolcie.